phakathi. Njengoba kuthelwa ngomtshato ukuthi makufikelele imithatho uyofumana izinto bangabayisoloko inendleko phakathi. Amen. Kodwa andiyazanga mna uba izawuhamba kanjani. Qha eyona ntliziyo yam ndayinalo inkosikazi ndiyabhalisa phaa ukuthi uzosikelela imitshato. Ndifuna umtshato wam usikelele. Amen. Yasentliziyweni yam ke loo nto. And ke engqondweni yam besicinga into yoba ngaba thina sizawuzilungiselela umtshato wethu. Amen. Kodwa hayi akho nto sizayilungisa thina, izawuba yinto yebandla le yenzekayo. Haleluya. Singene nje ke siza nalo mbulelo uba sifumane intsikelelo engaka, siyifumane mahala phakathi ebandleni lethu singakhupha nto, sayinikwa nje kodwa hayi siyanifikelela imithatho mahala. Amen. Simbonge kuThixo ngotata wethu, umfundisi wethu ophakathi kwethu, ngoba andifuna uxoka ibike yaplanwa le nto kubafundisi abagqithileyo. Iplano ukuthi izawuba khona into enje kodwa ingabikho le nto idibisiliwe into yoba singayifumani. Kodwa siye sawuthandaza ngenxa yemithandazo yebandla ithe yakhona, esicela ke into yoba noba sezidlulile thina nabanye ngasebenzelwe le nto yoba yokokuba ngaba ibandla liyijongele imithatho ifana neyethu liyifikelele egameni leNkosi Yesu. Amen. Bathe manditsho ke oogxa baba ukuthi enyanisweni bona bamangalisiwe yimeko le sikuyo namhlanje. Ngaloo mazwi sithi Nkosi msikelele leadership yethu, sebenzi omkhulu ongaka, ibandla lethu lonke ngegama leNkosi Yesu. Siyabulela kakhulu egameni leNkosi Yesu. Amen. Uyodinga sopho, uyodinga sopho. Sathola le place Uzokukhula nawuphanda. Sele inkonzo yamafili. Isa enkonzo. Masithathe ke ithuba ke namndibulise egameni leNkosi Yesu. Amen. Ndiyabulisa egameni leNkosi Yesu. Amen. Ndicelwe ke bangcwele ukuba ndizokwenza amazwi ombulelo kakhulu inkumbi kwiifemeli ezizonke zisikelelwa imitshato yazo namhlanje ukuthi zivumele ukuthi imitshato yabo isikelelwe ngesiko elilikaThixo. Siyayibulela kakhulu lo mjobeko leyo ukuthi baze kwi-leadership yabo nomfundisi wabo lawuvela ithuba ukuthi imitshato yabo basikelelwe. Sibulela kakhulu lo nto leyo kwezi couples, ngaske siziphene izandla ngentobeko ezinengi. Ndisitsho nje bonke abantu banamalungelo. Besinawubona mhlawumbe kwi-social media, kwi-social network becelebrate imitshato yabo, kodwa badicide ukuthi bazovuyisana nathi apha ebandleni. So asiyithathi kancinci loo nto, siyayi-appreciate. Sibululeke nakwi-leadership nomfundisi wayo visionary ukuthi vule namathuba ukuthi imitshato isikelelwe. Siyayibulela kakhulu loo nto yonceku
sibhekene phambili. Sibuleleke nakwifamily zonke ezizabaphathi ezikhona phakathi kwethu. Sibulela nasekitchini kwabaphekileyo ukutyiwa, siyabulela kakhulu nakwibandla lonke ngokuthi lusingathe lo msebenzi kumaqhuqhuzelo kwinto yonke. Sibulela nabezitefu, benibone bekukuhle kusenziwe izitefu, umtshato ufana nomnye umtshato. Amen. Ake sibabethele izandla ositefu bethu. Sibulele nenkosikazi ebegqugquzela nayo kwinto yokanamshufazonke. Siyabulela nenkhakuzi zethu nabantwana, i-Sunday school, inceku, i-leadership, otata bonke nendwendwe elithe lancama into zenu nazokuvuyisana nathi. Siyayibulela kakhulu loo nto. Sithemba ke ngoku on a serious note that our young people bangayibona above all indlela yokwenza izinto nansi. Ningazenzeli bantwana bami izintsikelelo niyazidinga zawabazali ingathi abaqondakali. Jesus. So siyathemba ukuthi lento iyawurejistarisha kuni bantwana bam, neqhubekekelane senza kanjena. Ngawo lo mazwi lawo sithi ke Nkosi inisikelele. Amen. Amen. Siyabonga. Moto. Siyavala ngoku. Yeah. Sawucela uNgqishe azovala Igama njenge? umkhankaso. Ofela. Kinyesela.